mazé kissú manúic Rengun mazé asé, UN or mazé Musolman, añára Rohingya asé, oinno asé, ino asé, uino asé, kemmengo asé. Tóile UN ola yá Arkanor mazé aiccí. Arkanor mazé dan modot goríbolla bóliyoré UN ola ki gorér? Manúic ókkolóre de asé interview lor, Mok ólor, Borma ólor, folon ólor, de asé zin zin asé, zati zati asé eriya. Interviewr fúañti fúañti hítarattú identify goijjé ziyán tarár identify asé, card asé. Yá Igepera hoó, kiyótti nationality hoó, kiyótti citizenship, zeto dóilla zattú zeén asé, ere Ingilícottú in fúañti fúañti pay gora foré, dahá foré. Tóile Ruáingattí de yá Igepera uddá nái. Rengumor mazé UN or ofis ziyán asé, híyanor mazé Rengumor eriyattú de asé, Borma ókkol loiyé. Borma híine, hítara Borma híine de asé, UN or ofisor mazé special híin de dhoóñr gin, hítara abar gura manúic loi duwa. Gura manúic loi hé decor kanun mozin, kanune haré dei no fare, haré hoilla fok gora fore, haré dei no fare, haré dei fare, hé mozin cis híyanore de asé, hítara UN olare de asé foraiyé. Kiyá beçi zibá, beçi gura uwá ká cúa eggúa mikká táke uwá. Híba zamaire, beçaware zikká hoó, ikká fúne. Tóile Borma ókkol de tó tagottú UN or ofisot goillói, tóile hítara Bormar hásolot beggín, Bormaye Rohingyare dei no farer, Moge Rohingyare dei no farer, tóile Arkanor mazé ham goróinna ziín, ham doinna, ham goróinna, supply goróinna ziín luwa forer lor, iín beggín de óde Bormaye lor de na, eçe tohón UN nái, manúic UN or de. Ham gorédde iín de Borma ana. Tóile zettót mazé manúic ham goríbolla Rohingya, o Rohingya iín aiyí manúic aái faribó, UN or mazé ham goríbolla en hoiyóre maincóre de asé, kenza ókkol, habos ókkol di feçaiyó. Tóile emattá eçe filet yían de asé, habos yían forom fura gorá no foré né, forom fura gorí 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 akéret tui identify ziyánor mazé asé, yíanor mazé zaiyóre añáttu honó card nái. Tóile toré tui zaiyóre NVC card angói en hoiyóre de asé, ítara yíantu delete gorí diyé, pay gorí diyé. Ken? Tui zaiyóre NVC card angói. Rohingyattu kessú nái de, inde tará hoói fare, boóut kiyé yá Igepera de. Furan kopi topi zattú asé tattú riya. Hóde noóibo yián ya Borma hókumote ki gorí felaiyé, yá Igepera yián haçi di felaiyé. Tottú kessú nái. Tui ya Bormaye ziyán der yián angói card. Ki hóde NVC card angói tui hamot guli faribi. Tóile fottí zatoré hamot loi félar, Ruáingaré ódode UN or mazé ziín Bormá ókkolé sóori gorér, honó Ingilíc nái, Ingilíc de óre Rengumottú táigiyoi. UN or mazé ziín Bormá ókkol Mohó ókkol sóori gorér, ítara hoódde identify angói engóile mottor, mane tor nationality angói engóile, nationality nái, hoódde NVC card banagói. Tóile añárattú UN e ká NVC card magibó? Yián óilde boro afsúsor hotá. UN e kiyólla NVC card magibó tui añátti? Tui de UN or mazé sóori goródde na? Tui UN ot sóori goródde, tui kiyólla añáttu NVC card magibi? Lekin íte NVC card magi féler. Hóde NVC card angói. Lekin e hotágan main head office ot mazé honókiye nozanar. Arkanot mazé tuáñrar UN ot mazé ham goródde manúic ziín asé, iín Arkanot góliyoré. Arkanot góliyoré, Arkanot mazé ham goródde, zará niki ham goittó di beçáiyo, hítara de asé manúic ókkol hamot lodde. Fottí zati lor forók nogorér, en hoóiyoré. Zettót forom fura goittó zar, héçe de asé Ruáingattí NVC card mager. Ruáingattí identify nái de, enone tottí modot goittó aái foijjé de. Óine? Lekin Ruáingattí hóde NVC card angói, noóile tui nofaribí, en hoóiyoré firai dedde. Cis yián UN or maincé de yián, añárar honó uggúa manúic zaiyóre UN or ofisot mazé cis yiánoré na Renguinna, Rengunot asé de hé Ruáingar e moktob yiánot mazé zaiyóre zanai dergói, na oinno oinno UN or ofis ókkol asé de, inor mazé zaiyóre zanai dergói. Añárattú cis yiánoré oinno ofisot zaiyóre zanai di faribá, UN or ofisot yiánot zanai di faribá, Thailandot asé de yiánot zanai di faribá, hás gorí zana foredde Rengunot asé de ítarattú, UN or zibá head office asé, head officeot zaiyóre zana foredde. Tor maincé Arkanot zaiyóre NVC card mager goi maincótti. Yián kiyá gorór? Héen hoóiyoré hunikiye dhath fuçai bálla buliyóre. Héndilla ikká no surot. Háli ki asé? Attack goré de buli. Attack goré de buli ki goré de? Attack goré de. Age de asé, háliya uggúa báiye de asé, boyan dilo. RSO agor furan de asé Rohingyalla ham goijjíl de héndilla RSO r fua mazé ham goijjíl de héndilla uggwá bái. Toi añára hoóde Bormá sorkarore kiyá añára 94 or mazé zettór mazé aiccí, añára RSO r maramari, doradori Rohingyar loi ki goijjé no goré, ibá añára sugó hom dekkí, fúinni mogor. Tóile cisibá zettót no dekkí, ibáye hoódde añára Bormáre maribálla bóliyore, Bormá sorkaror militeri wagairare maribálla bóli añára honó honó zagar mazé ambush boitam en hoór. Mane luwaiyóre táitam en hoódde, hoódde ambush boitam. Ambush mazé boiyóre entezar goittám. Kiyá? Ítarare attack goríbolla. Ya, yar ambush boiyé de, ya ambush endilla no. Ya honó cóitanor gurufot goliyóre ambush boi tákon. Zut goríyóre tákon, mane redi ói tákon, honó cóitanor gurufot, honó uggwá manúicoré héçe golaiyé, ze honó kiyé, kiyá? Híba, híbat mazé asé de manúic híinottí, ítarattí endilla lage de, gail ziyán asé, yíanoré hókkor abas dóil lage. Ziyán Alla Rosuloré mataiyóre, bismillah, auzubillah foriyóre, de asé hotá hoó de, iínoré hókkor abas dóil no lage. Ar uggwá giyáye hoilé de fúnilam de, Bocóu, zibá niki Bocóu Mugri, miya giyan, Ataulla sáb zibá asé, ibáre tuáñra, nauzubillahi min zalik, hoóde tuáñra nobi manor en hoór. Allaye de asé, taré keén goró hoó zani, lekin bekkúne estekbar goró. Kiyá? Manúic de asé zaite zaite, eén hoói fari aññí, eén hoói fari, aññí WhatsApp or mazé ambush boiccílam, WhatsApp ot ambush boiyóre de asé, kintu aññí folanare de asé attack gorí de, eçé einna eilla hoiyí, age einna eilla gorí maitto de, háliya zibá mor báiye more information dilo 1 gónta, adá gónta, korib gónta, der gónta. Toi íbaye hoódde age añára eén eén gorí maittam de, eén gorí ambush boitam, héçe aññí nize yó zaitam, nize yó gilam, aró bout bái gil. Toi uggwá báiye Amerikattú zanaiyé. Tóile héndilla gorí óre age maitto, ambush boibólla Bormát zaito de. Mane Bormár kúle zaiyóre boito goi de toulor mazé. Lekin ehón WhatsApp ot boiyóre, ambush boiyé de WhatsApp or mazé. Toi ambush boiyóre WhatsApp or mazé hone giyé zodi hono uggwá maincóre golaiyóre eçé ainné en hoilé, ítiyó zaiyóre dhais dhais dui tin fire gorí diyé. Ki? Maaré, baforé, bóinoré, báiyoré dui tin fire gorí diyére. De asé teyó hono saá duane góliyóre, cuñça cañça loiyóre, saá taa loiyóre, de asé lain sain loiyóre, ítar boi ító gorom ferecán óiyore, unte ambush utti de asé mari dóri aiccé mangori teyó boiyóre. Endilla hoité hoité manúic endilla age foóñiccé, héndilla hoité hoité manúic endilla age foóñiccé. Astagfirullah, Allaye de asé taré keén goré hoó zani, añára bekkúnor gunáya, gunáre de asé Allaye maf gorók, zedún Rohingya movement báiyain asó, ziíne de asé galis guluc no dó, ziíne din sinó, bekkúnore Allah maf gorók, bakigínoré Allaye hédayot douk. Kiyé ducmon no, kiyé dustó no. Faille añár loi ducmoni no gorí, añár loi dustó no gorí, Allar loi goré dé, ibá behterín manúic dé. Toi íbaye eén hoódde, Bocóu Mugri Ataulla sáfore tuáñra de nobi manor eén hoór. Astagfirullah, astagfirullah. Allar mazé kilif yían muúntu gúriyóre honó mikká háito foribó, lof faiba. Íba dekíle tuáñra siníba ódode. Dekíle tuáñra siníba. Tóile behétor hoitó saidde ki, more de bout hoór hotái, more de bout hoór. Mui Allaré hoóm de. Ó Allah, tuáñra yéndilla Allaré hoiyó. Aññí gorídde ham yían zodi sóiyi motabek nizor koumolla ar nizor koumor bútottí nize yó, nizolla yó, hotábattára hoói, busór hotá hoói, din mozin hoói, héinla zodi hoóidde óile, tui añáre hotá yíanoré bolon goris, hotá yíanoré aró muúmikká hoibólla more mozid de asé demak kúli dis. Amin. Zodi se aññí honikiyóre nuksan goríbolla hoóide óile, tui añáre yíantu bon gorí felis. Aññí yó hotá Bocóu Ataulla sáfor ziyán guñça Ruáingar loiyóre héndilla hotá ekkán de asé, de ezzon loi ezzon guñça Ruáingare héinla power cáli gorí hotá hoiyé dé, Allaré gobá gorí, Allar házira goríyoré, Allah, tui añáráre koumor ham goitté uiththí dé, héndilla óile añáráre age loi zais. Koumor nuksan goijjí dé, nuksan goríbolla uiththí dé óile tui añáráre fisé loi zais. Nissó nabud gorí féla. Azab diyóre. Beci dhoóñr hotá, yían óilde first degree. Bocóu Ataulla sáfor first degree yían. Yían óilde sobse behétor. Tóile onorá zará niki koumor ham gorór, koumor hamolla, hotálla báfor, tóile e cómosto cóitanor komitit, cóitanor gurufot, cóitan ókkolor de asé, cóitani hotá, toi nobi, Añárar zibá niki 1400 bosór age guzara ói giyé, nobi sallallahu alaihi wasallam zibáye Allar rosul banai di feçáiye, rosul híba baade eçé areggúare de asé, dheikká façiyóre, tuáñrar rosul en hoódde óile Allar mazé e somosto ducmonottú Allar bekkúnoré basai rakók. Allaye Feroinnar uddá híte goríbolla, híte Allattú maiyóre goittó dé, híte Allaré maintó dé, yó karbar endilla óiye. Hítara yó hoódde añára Allattú magir, hoódde Allattú maiyóre, de asé ubáre nobi en hoiyóre, tuáñrar nobi en hoiyóre dheikká mariyóre hoódde. Lekin Feroinne yó Allattú maitó. Feroinne yó Allattú maiyóre akiri ottór mazé duniyai cúrur cúrur mazé bála bála guzara óiye dé, híinor borabor, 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 borabor uldha ókkol akiri ottót ói zaibou. Toi héndilla óite óite ebbe din fúrai zaibou, yián hoódde héndilla óibou dé ma bola. Kiyá duniyai ukká cúrutó Kuran no accíl dé, ikká cúrutó Kuran no táibo abbar. Tóile fúrai giyói yián ti. Duniyai cúru zendilla zendilla óiyore mumikká giyé, duniyai céc otó endilla endilla óiyore mumikká za mazé de asé fúrai zaibou goi. Mane, toi endilla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé yó de asé endilla Abu Taleb, Abu Laheb, Ubay ibnul Khalaf, Abu Jahil, ítara de asé héndilla ókkol goijjíl de asé. Kiyá? Dini, duniyabi no, dini, dini háre hoó, bura hotá zubanottú no neelai, bála estemal goríyore zudi se bála dawot foóñsai faijjé dé yíanoré din hoó dé, Kuranor dawot foóñsai faijjé, Kuranor dawot diyé dé yíanoré din hoó dé, bura alfaz no neelai, bura no hoóiyore zudi yían maincóre zudi dawot yían no de dóile, yíanoré din hoó, bura hoóiyore, Kuranor ayat turíyore ceñçe cuñçe maáni bañi dedde héndilla óile, hítara gínoré boddine uore asé ki Kuran no forór né? Uore asé ki Kuran forér, uore asé ki uzu banai né Kuran fori faicór no, uore asé dóil, itará óinla hoór deri. Asé héndilla. Kuran ayat fori, dari musu furaiya Allar mazé diyé, cíkor dóil, añáratte oinno bout bútore duniyar mazé insán asé dé, ér bútore dari mus bicí óla ebbere cík furaiya no né. Toi ítaró Kuran Urdur mazé bainga táile taró fori óre ceñçe cuñçe no hoór né. Lekin híanoré hedayot, híanoré de asé, giya hoó no za. Ar zonor hañsé foóñsai dibo dé cis héndilla hoó no za. Kiyólla? Híanor fóti burai asé dé étalla. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré engori nuksan foóñsaiye dé, burai zubanottú no neela, bálai be foóñsaibolla kucíc goijjé dé étalla yián goijjé dé. Lekin tuáñrare yáttu baró bottor goríbo. Kiyá? Yáttu baró bottor goríbo dé. Toóu zudi tuáñra yó zudi bura zubanottú neelai félo dé óile, tuáñra yó uitará dolor fóti, cóitan ókkolor fóti. Lekin hítararé boçai aníbolla bóliyoré bicí kucíc gorá foré. E din yián félaibolla bóliyoré nobi sallallahu alaihi wasallam uñçór zula no raké, matár fiçór uore bicí issá uçí giyói, matár uore uçí giyói, matá fáçi félar, duk diyé dé din félaibolla. Lekin híndilla din tuáñró perecani híin foódde óile tuáñra yó ekkán ekkán sunnot fai fai zoódde. Hóde fólana yó añáre dini ham gorí dé étalla gail diyé. Tóile Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré gail diyé dé étalla, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré gail diyé dé étalla tuáñró gail diyé. Ei hísabe buzó, tuñí dini ham goró, tuáñré gail der. Tuáñré gail der. Toi héndilla gorát táibo, Allaye beggúnoré híin basai rakók. Taráre yó dawot diyoré din félai faro né só. Lekin tuáñró zudi tarár fóti gail dibo lodde óile, tuáñró tarár bútotte ói zaiba goi. Hétalla noóiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.